Shalkisa sekang G20 ni President ni Barja Bharat International Kuchuk Berem ni সম্মেলন সংস্থানা ni bagai Bharat no chubachu klaina ni bagai kogrikha Google ni CEO Sundar Pichai Bharat hakotor phaiwi montri bokhorok Narendra Modi bai malaikha bo hakotor ni joto ni bagai free internet system snamnai henei montri bokhorok no kogrikha Google ni CEO montri bokhorok bai malai mani mangfli rok Twitter ro share khlai rikha bo tangsalo montri bokhorok bai malaikha Google ni CEO Sundar Pichai bokhorok nei ni bisingo kobang topic no tuye koklam anglaikha malai mani yagulo kaisa mangpli Twitter ro tweet khlai rikhabo caption no shikya asak naithok or jorani bagai montri bokhorok Narendra Modi no belai no hambai Modi ni naikal mungbai Bharat technology ni bukhak belai no hamkare angai tongkha Bharat bai chini সংস্থা ni halok teibo kaham angana hene kha khlaika Google ni CEO Sundar Pichai obni logio G20 সম্মেলন সংস্থা mabo Bharat no chubachu khlainai finance halor jotoni bagai free internet system ni bukhak agogoi tongo jeng borokni o malai mungno tui montri bokhorok bo tweet khlaika Sundar Pichai bai malai belai no aram nangka hene shaka Modi kobangma topic no tui koklam anglaikha lukurokni hamkrani bagai technology no kaham ke samungo phanangnani angthon obni bagai no hayungni joto hakotor samung khlai tongo khurjatai klaio o bisio no Sundar Pichai Padma Bhushan bai borom rijaka San Francisco bo tongoi o borom narkhabo obni yagulo puila Bharat phaika Google ni CEO tangsalo rail montri Ashwini Vaishnav bai malaikha Sundar Pichai Google no tui o kaisa pantawa koknar kha Google ni CEO bio report kokhorang